Jotono no khulumkha, tini je 16 tarik September chini Dokhin Twibandal, Sugrai Chaudhary kami, Nogorbasi para Sugrai Chaudhary kami o je chini sorkari babe rwjakmani koicharno chwng baklainani bagwi ro kuthum laikha. Kuthummani je chini totrom dophani je kaskok, karbari, chaudhary, jotono ani khulumung janogo. Aboni logi tei khulumung janogo chini Tripura rajyoni Maharaja, bo chini Tiprasani bagwi onek, jati dophani bagwi kha khebai, ibai sujug rwmani bagwi Maharajano ani bektigoto torof theke tai samajik torof theke ang belai belai khulumung janogo. Aboni logi tei khulumung janogo ba kha kaham yapharo chini zonal chairman David Murasing rengoi chini somajo koichara yapharmani bagwi. Tai kaisa kok sanai ang, i je koichara chwng tini baklainani bagwi miya siddhanto nakha chini para chaudhary no twinai, protek poribaro jate samajik babe, 10 khan 5 khan phano kwlaina nangthong, abai chwng siddhanto nai tini koichara baklainai. Koichara bakmani bisono suru chini totrom somoisa, protekta dophano no 2000 khe koichara rwjakha. Chwng twi phaikha chini Dongro, Mosopang totrom tin dophani chwng 6000 chara tukha. Chwng Dongro no bo hoka, Mosopang no hoka. Tabuk khe chini totrom ni torof theke chwng oro koichara baklainai. Aboni bagwi chwng chini ADC sorkar chwngno chubachu rwmani bagwi onek onek dhonnobad ani totrom somajni pokhongwi ebong ani bektigoto pokhongwi. Tini ang iro kok saka Tripura Chubalai Buthup, je Sonamura Divisional President hisabai Oliver Tripura, ani nokhlano tini koichara baklaina bagwi chwng kuthumlai tongo. Tabuk chwng masa masa khe chwng koichara chini beneficiary no bangnai. Ani gana tongo chini somajni angkhor dophani bicharpoti je Mulari Podo Tripura, bo dui ekta kok sana bagwi ang ahoban janogo. Jotono khulumbai kha, tini ro phaimano phaijak chini Totram Angkhor Porishodni aotai je Nogor Basipara Chaudhary Porishodni sodosyo, tai chini Nogor Basipara Chaudhary under ni je chini lukurok, jotono no hambai. Tini wngkha je iro je ADC government ni torof theke je Monu sub zonal ni aotadin forest department theke je koichara bonton khaijakmani, mane je hoda bittik chwng mamkha 2000 chini Totram hoda tei Mospang, erpore Dongro, oro 2000, 2000 khe rwjakha. Chwng chini Nogor Basipara Chaudhary Porishodni ongwi nai chwng tabuk chini je Nogor Basipara Chaudhary ni lukurokni yago chwng 10 khan khe, je protek poribaro 10 khan khe chwng koichara tisai rwnai. Oboni bagwi ADC government tei Monu sub zonal, sub zonal, sorry, je zonal development ni jara daitto tongnai rokno jotono no chini samajik torof theke hambai tei kha kaham yapharo. Aswk saini ani kok ero mwthakha, jotono khulumbai. Tabuk teibo koichara yapharnai chini kaskok.